Nous sommes dans le livre de Exode chapitre 4. Tuko mu kitabu cha Exode chapitre 4. Je suis au verset 22 et 23. Verset 22 23. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Imanokulu. Shimama bwima. Tu diras à Pharaon, Nawambila pala. Ainsi parle l'Éternel. Mujimwamba wa chendelela. Israël, Israël est mon fils, Isalela mwana wanyi. Mon premier-né. Mwananyi wa kumpala. Tu diras à Pharaon, Nawambila pala. Ainsi parle l'Éternel. Mujimwamba wa chendelela. Israël est mon fils, Isalela mwananyi. Mon premier-né. Mwananyi wa kumpala wa buta. Je te dis, Jingwambila. Laisse aller mon fils Lekela mwananyi aye. Pour qu'il me serve. Bwa ngenzela mujimu. Si tu refuses de le laisser aller, Awa benga makubalekela bwa kuya. Voici, je ferai périr ton fils, ton premier-né. Tangila nashibe mwaneba wa kumpala wa buta. Merci. Asante. Nous lisons Luc chapitre 15. Luc chapitre 15. Nous sommes au verset 11. Verset 11. Nous lisons un peu rapide au nom de Jésus. Nasoma haraka mu jina la Yesu. Amen. Hadi ulo mwishi ahambe lwanyu mwezi. Ile maamino nayacha pa nyumba bikuje. Il dit encore, Ujua mbaka beji. Un homme avait deux fils. Muntu mukwabo ni bana babiji. Le plus jeune dit à son père, Umwa kunye uju wanda uliwambila tatu enda. Mon père, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Tatu mpeshe byanyi bya ku bintu bivubikala byanyi Et meme. le père leur partagea son bien. Tatu wakamabanyina byenda. Peu de jours après, Matuku makesa kuhita. le jeune fils ayant tout ramassé partir pour un pays lointain, Mwana eu wakangata byonse bivubu byenda wakaya nabi kuditunga jivuntanta. Où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. Bwakaya yibwa kunyangakasha bintu byenda mukwenda kwa masanya. Lorsqu'il eut tout dépensé, Akajikija ibintu byonse bivuye nabi. Une grande famine commença à se trouver dans une grande famine survint dans ce pays. Zala mikole yakabanga kumweka mu mwaba wakaji yawo. Et il commença à se trouver dans le besoin. Ni wakabanga kujisangana mu majinga. Il alla se mettre Wakasomba. Au service de- d'un des habitants du pays. Wakaya kashala mwena mujimu wa kubama bama Il musuku envoya dans bimugasomera. le champ garder les pourceaux. Bavuba mutuma mu bujimi bwa kala kala manguluba. Il aura bien voulu se rassasier des carouges Wakajinga numu wakala kuja kukuta ni bivubajisha que banguluba. mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait, ne lui en donnait. Buvuta vuja byavu nguluba yijabi bivu muntu kayumwesha to. Étant rentré à lui-même, Akalukila imuye yanga yenda. Il s'est dit, Wakamba ne. Combien de mercenaires ch- chez mon père ont du pain en abondance. Bunyi bwa bene mujimu kai bali kulitatwanyi baja mukata mwimpe. Et moi ici, je meurs de faim. Mema musomba kunekundala ni nzala. Je me leverai, Nanjuka. J'irai vers mon père Nanya kulitatu wanyi. Et je lui dirai, Inamwambile ne. Mon père, Tatu. J'ai péché contre le ciel et contre toi. Ngakensa bibi kujulu ni kujuwewa. Je ne suis pas digne d'être appelé ton fils. Chena ngumbana makubiki jibo ni jimwane. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Anjinganga tanubu mujibene mujimubeba. Et il se leva Ni wakajuka. Et alla vers son père. Wakaya kulitatu wende. Comme il était encore loin de son père, son père le vit et fit ému de compassion. Akaji akaji ntanta ni tatu wenda tatu wenda wakamumona wakamumvile lusa. Il courut, Wakanyema. Se jeter à son cou et le baisa. Wakaya lubilu kumwakijila ni kumutomishiko. Merci. Je vais clôturer avec Apocalypse 21, Jinshikija ni Apocalypse 21. Verset 7. Verset 7. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Celui qui vaincra Ewachimuna. Héritera ces choses. Na ngatabi umpyanyi bwene. Je serai son Dieu Nangikala nzambi wende. Et il sera mon fils. Ni yeye nayikala mwana wanyu. Amen. C'est la parole du Seigneur. Amena mujumamba jija nzambi. Tudi mua kuela Nzambi tuasakidila en premier lieu. Napikia Mungu asante mara ya kwanja. Ni wewe ni mema tudi balama ku tshianza tshikole tshia Nzambi. Wewe nami tunachungiwa ku mukono nguvu wa Mungu. Ikala diba didi dibanda dibuela ki ntshibidilu to ndusa lua Nzambi. Kama jua ikunapanda ikunaringia tena ana zoweso ni kusame wa Mungu. Nansha wewe mukalala muheshana rendez-vous ni tumonanga na malaba ki mbonso bikala koku malaba to. Hata kama unaenda kulala unapachiana ma rendez-vous, tutaonana kesho, ana bote batakuya kesho. Nzambi dutulama neba tumutuchile koku tshikashi chini. Mungu leo tunachichunga nawe tuchapia kwa mikono nguvu kabisa. En deuxième lieu, Mara ya pili, dingele bena mudimba Nzambi moi baji kulusika lwanyeku. Nasalimia watumishi ba Mungu banikala mpembeni Je yangu. vois le docteur qui est venu nous visiter aujourd'hui. Naona Dr. Michel mwana wa mfumo na kwa kutangalia leo. Bonsu badi mwaba Nzambi omujuloni benesha. Na bote beko pale, Mungu amebariki. Bana bonsu ba Nzambi njinwela kabiji moi. Watoto bote ba Mungu na misalamia tena. Wena mwokwela kujikulusika lobo moi mwambile ni mwana wa Nzambi wetu. Hawezi kusalamia kule mpembeni yako, mnamkia mwambia sema mtoto wa Mungu wetu. Ani ngambe mbele ku mwana wa Nzambi wetu. Wewe mfano kuikela president wetu. Papa, suweli abwini president mwele kulelo ni mwana wa Nzambi wetu. Kakwena bu president leo. Tunayua sema ni president. Kama uko naye karibu, mulamukie kwa mbele mtoto wa Mungu wetu. Vraiment, est-ce que vous êtes content d'être fils et fille de Dieu? Eske ujini disanga ja kuikala mwana wa Nzambi? Ujini disanga ja kuikala mwana wa Nzambi ile chance kulu. Ule kuna furaha ya kuya mtoto wa Mungu, nyolosha mkono juu. Voilà, que Dieu vous bénisse. Zambi akubenesha. Je vous prendrai seulement 40 minutes. Nang'ang'ata tususa 40. Mais dimbenga bwa muntu webutuke bukushuka kumpala bwa kuiye kushedi ya Nzambi bwa 40 minutes au ni anja dikanda. Mina katala ule anikalaka na zoezi ya kwacha tu bangari beko na biri, we unatoka njuu ya 40 minutes unaluluma kwenda wapi? Mundundu hadi ndundu kai moyo ngushika toka kwene dia toka dia bantu baya bashia ndundu kai moyo ngushika. Na television. Kama kabumbu ayaisha, hakuna namna ya muntu kutoka kwacha kabumbu bingari bena cheza hata ku television. Mais il faut aimer l'Éternel de plus que toute autre chose. Bidi bijinga kunanga Nzambi kuita bintu byonso. Bana betu mvumu kachikumala bani chena bwalu chanyi kachena munsampu ni mukaleshi chanyi chena bwalu chatu kachanana chenze buchikutakana chenze buchachibi chenze buni bantu kubena na chibwalu chidi chambani je suis fils de Dieu. Nameambia jana sema kishina kyangu kikusakya miza kikusabi moya hivi kikunasema niko mwana Mungu. Kachi papa wanyu juanga te chena bwalu tetu bonsu mujisambila ba apôtre mom ba docteur ba pasteur, pourquoi pas ujubigila bantu abo kaji kubabigila ni je suis fils de Dieu. Chintu chinene chidi mwa kukwata mu bwalu bwa Nzambi nchani avant d'être apôtre, pasteur, docteur, on va commencer avec être fils et fille de Dieu. Mtu anawezi kwanza kujiuliza sema babangu njua nini baskofi bekwamo, ba docteur bekwamo, ba évangéliste bekwamo, na unatosha kishina kiko nasema niko mwana Mungu. Bantu bonso badi balwa mu Nzambi kabayibanyi kuledibwa chakabidi kabayibanyi kwikala bana ba Nzambi kadi batudi bayesha myanzu bikala bachidi ba bajima kabayibita bamokulwa bana ba Nzambi toka nichifikiji uka secrétaire, nichifikiji ukaji diacre, nichifikiji ukaji mukulu. Bwana bwa Nzambi kimwani kuita mwetapu wa kwikala mwana wa Nzambi to jiba jafika imu mwanzo nakengesha bantu bikola mu chitanda kibolo kangwasi ya mu chitanda nijimina ma byamo biko bidimo kushimina bana babenda bako badimo kweta mafu bakwabo bantu makutaja abajimina telefone isama mu chitanda bibuta bya bantu byende biyile mwishi mwangwasi. Vous savez pourquoi? Parce que bonsu badi balwa mbalwa babanga ni titre kadi kabai babanga ni bwana bwa Nzambi to butetu bonsu nenu badi balwa mu malwa Nzambi twanyi tulwisha bwani tuteka ma occupation makwabo mu chitanda kulusek bya misambo kulusek o président wa orchestre kulusek wa intercession kulusek o chargé wa protocole kulusek mais tuti mo kwanyi kutienzeja bonso tuhinga na zero bantu bonso banyi batata bwakuikana bana banganya baza. Papa nasema kama mtu anaingia mukanisa ashakuwa mtoto wa Mungu, anafika tu mara moya anakuya évangéliste, anakuya secrétaire, bile bintu njo bile binafikishaka mukanisa. Unaona matelefoni ya benye inaanza kupotea, unaona mabichi binaanza kupotea, ma instrument ingine inaanza kupotea. Kiakaba ile hapana, tutoke mbele mule tukuya mbele batoto ba Mungu. Malabanga kwambili même le Père Dieu qui est au ciel. Jana nakwambia sema hata baba mwenyewe kuku mbingu En aucun verset. Nasha kumvensa umwe. Katu muanyi kubikila Yesu no mutoto wa mujinda lubwebo lwa bikondu kampangala ka baluma ye Nzambi ubikila Yesu na. Ashaita Yesu shiku ata moya kule kumbingu asema kampangala kabaluma mutoto wa mujinda bile byote bingine shiku ata moya pana. Udi ni verset. Huku na ile sura ile. Nzambi wa mujulu. Mungu tu wa kumbingu. Binde ubikila Yesu habula. Asa namwita Yesu padoni. Chilobo. Chilobo. Chimankinda. Chimanginda. Chihanda washinda meno. Chipanda washinda meno. Il a présenté Jésus au Jourdain, une parole qui sortait dans le ciel. Kakuyi muntu wakula kakuyi byamo byakula ni malasu bato. Diyi difuma mu diulu diambila bantu bavua bimana ku ntambu ne, Watambuishibu lelu eu ki mutoto wa mu dinda to, ki ng'Emanuele to. Udi batambuisha lelu eu ki n'Sauveur to. Bia bu Sauveur bia mbiteka ku luseke, nalu anu muine mua ku sauver, mais la presentation de Dieu qui presente Jesus l'a presente premièrement comme celui-ci est mon fils, est mon fils. Bana betu, Anji mishayi bintu bikuabu tuhingaja mashinyi marche en arrière bantu bonso batula mpeta bela hanshi tuanyi kuikala bonso bana banganya panza. Wakati Mungu eku namonesha Yesu kumbele ya bantu ku jardin, eku nambia bantu asema huyu ni mwana wangu, ashibambia asema ni Emmanuel, ni Sauveur, ni Yehoshua Masha, ibi nabii hapana. Tutoshe mbele bile byote, tukuya mbele batoto ba Mungu. Vous savez, Munajua? Bena Yuda bavua ne consideration wa bungi kudi Eliya, consideration wa bungi kudi Moise. Nanku mpindieu bua kubakangisha mukana bua banyi bahueka masala, ke diba diudi mumona baya ku mukuna batendelela Nzambi kudi Yesu. Petelo ne Yone ne Yakobo bikalaho badi bamona Yesu muimane mu tshindidimbi, badi balua bamona Moise wimana yende, balua bamona kabidi Eliya wimana. Mbantu bavua batshina bikole mu Isalele parce que ya un grand prophète bu Eliya wakayi mufoto mubanda mu diulu, le grand prophète bu Moïse. Kakuvua mushindu wa muntu kuakula kayi mutela Moïse to. Pinde badi baleja bantu bonso abu bikala ku luseke lua Yesu, badi ba disparaître, Yesu ushala nga nkayende. Hadi Nzambi ukeba kuakula mu diulu, ki muamba ne celui-ci est mon grand prophète to, celui-ci est mon grand berger, jamais. Udi upresente kabidi Yesu lors de la transfiguration ku mukuna aku wa dishintuluka, wambila ba Petelo bumvua di bumvua bamba ne, Eweu nganyi? Mwana. Bayudeyi balikuwa bena mukonsidere Moise na Eli kabisa. Juu Mungu anawaza sema njo kubashusha tu mampete yabo ile balikuwa nayo, ilifo nitoshe huyu mtoto wangu. Wakati barenda kumulima kule barenda, banamona Yesu, bantu bawili banamutokelea, Eli na Moizo. Sasa Mungu njoo akuonesha sema huyu ndio mtoto wangu, aba bote aba bana batoto bangu. Njoo Mungu anasema aba bote banapotea mbele, ye anabakia ye mwenyewe. Njoo akuonesha sema mwana Mungu alikuwa ni Yesu, ana bale bo baliekemea sema njoo ba profete bakubwa. Nunitaba mene nuyishe bualu ebu anyi? Muku nechika mina nimhubiri hii mambo. Kuikala mwana wa Nzambi kulua ridicule. Kuya mutoto wa Mungu ni kuzaraiwa mbele. Kulua kuenza bu mwanzo wa ntuadishilu mu tshitanda. Kuya sa cheu ya kwanja ya mkanisa. Bila kuenza bu ni kabiena ne importance wa kuikala mwana wa Nzambi to. Kwa kufanya sema kabina na kabaile kuya mtoto wa Mungu. Bimpa anu kuikala ba directeur. Inapendeza kuya directeur. Ba mama president. Ba mama presidente. Ba, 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 ba trésorier. Ba trésorier. Tout cela Dieu ne connaît rien. Byote bila Nzambi kimumanya nasha Tshidi chimoto. Nzambi umanya ni tshidi Nzambi mumone ni tshidi wihachila ni tshidi ujinga bua tuikala ntshia kumpala nguikala muanenda. Kile Mungu anapenda na kile anataka tukuye kya kwanja mbele ni kuya batoto bake. Pesha ya mena tu. Munipa mimi. Nakamona mtendelejo wanyu mukubwa. Naona mtoto wangu mwingine. Mkonga ni mkulumpa mfunebe ni muyiki. Ananiiza mkubwa alikuwa nawe na mazungumzo. Mkulumpa me tudi babanga ne bantanta mula. Zeno naona tulianza nao mbari. Ndimona ngane mu bwana bwa Nzambi ntanta mula. Mimi naona mimi nacheza mu butoto bwa Mungu mara Mungu mingi sana. Ba. Ba. Mema udi mumona bu muntu chanana mu chitanda. Meye huku nanyona sa shina bei mkanisa huko. Meni to kwani muntu chanana to sudi mwana wa Nzambi. John kamwambia au tu muntu bure shiko mtoto wa Mungu. Cho cha kichimfunge baba. Papa kile njo kenye kile bana tutafuta kusema. Bolga bantu babunge bene bane mega to bwalu ngane ngi mu bwana bwa Nzambi tanta. Juu njo anini bantu bamingi banishimi juu nabakia mu butoto bwa Mungu sana. Ufuge beshi. Sasa unaanza kutafuta nini? Kwani kuna Nansha kaaba mukulumbu wanyi umpoku nansha kaaba kakuabu. Hakuna kutu ataka fashi tu kale kalibakia mu mafashi ile ulikuwa nayo tu. Bua ngumbuka mu tshinyi? Njoni to watoke munini. Mwana wa Nzambi ya bujini mahota mu tshitanda mukulumbu wanyi kona mokumpa kukaba. Ndio unaona kwa mwana Mungu mukanisa kuku miza kabisa bena nicheze hautanipe kafashi hata kaloko. Et puis plus surtout les Congolais Surtout ba Kongomani aiment tous être chefs. Bananga bonso kuikala ne bamfumu. Adi muntu ufika ku tshitanda eku bilombe ne papa udi ulenga ngwasu kavu muntu konga itetu kubedi bakusharge malu a ngwasu ulu. C'est-à-dire muntu yonso udi ulua mu disambila udi uteta ne ikala kunansha charge wa nsahi ya kungumba bamuleje ne bua bantu bonso kuye kuese bikala bamonangana nebe. Diba adi udi ushisha kudimona bu ne mu tshitanda washishi kuheta poids washishi kulua ne valeur. Kadi bionso bitutu muambile ne ikala muana wa nganyi? Wa Nzambi. Kabiena ne importance. Vyote vile unaona muntu enapenda tu akuye mukanisa, muntu akipima kutenga hata kichi hivi anasema wewe unafika tu kutenga kichi, je, mimi niko hapa, mimi ndio charge wa mambo ya mabichi. Donc muntu anapenda paka kuya na titre pour que hata kama mama nafika kufanishika mimi nikalaka na matitre. Même Jésus en aucun verset ki mubikila Nzambi ni lubwebo lwa bikondu bukola bujaja bukuabu ngata tshiambula majitu. Tshiendanga ya tshidiakuila. Tshiendanga ya tshidiakuila musasu wa mesu ngama kasuyi ka mpohela ngelena. Udi ngenyi. Migombo akaleo. Yesu ubikila Nzambi na. Yesu anamwita Mungu vile. Il nous a enseigné la chose que nous négligeons souvent fois. Mutu. Ah, quand vous voulez prier, Anu neke bakusambila. voici comment vous devez prier. Tangila imunu jimo kusambila. Comment nous devons commencer? Tulimo kubanga bishi. Nous commencerons que Tutubanga ni notre nganyi. Tatu we tatu nganyi. Aujourd'hui, adi udi kuno mona na shumalo Nzambi. Bienza budi ngulo made mama. Bienza kumalo Nzambi adenda développer. Un modernisme, sa mama Mungu najimoderniser. Bienza bidi un peu moderniser. Un modernisme ile. Muntu wa kulomba Nzambi ni tatu wetu, Nzambi tatu wetu ni mujulu. Bienza mbuni. Baba wetu kama Mungu. Ba, bachili hapo ni materma, mahela. Hapo binkari tu chini sana. Materma, mahela, pinjeu. Ah, hii materma ya chini Tetu sana. babi kushaba, boba tubigila bwani tulomba Nzambi. Sasa sheba nkolomo hapa bakitwite tombe Mungu. Chikuku chakatoloka papa. Bani babanga ni materma makola. Bananza na materma clé ile. Papa, uli mwa kusakidila ku Nzambi. Hapana, Yesu kwa kupikia Mungu asante. Docteur wa binsonji. Docteur wa machozi. Mondo hi watu mama. Yesu la nasemeshaka babubu. Fumu wa choedi chidi bantu balengejibu. Le Jésus washari we mwezi kunika vumu menye mwa kwamba bintu abito. Yesu Bintu bivwa. Yesu Yesu anapesa. mwambe bikabisha Yesu bumate malanga terre à terre. Bile Yesu alisema mnabakia sa bintu bimo vya chini chini sana. Pour tout simplement commencer la prière. Uruma inuka hadi nulomba Nzambi Mungu chimwa milombo yenu kama chitu notre père. Munaona mnaanza kuomba Mungu mkatikati ya maombi yenu amuna tena notre père. Baba wetu we ashina motima. Ameshwa mona bantu be nabo bolo. Wewe unaona hii mahubiri bantu beko watana hiyo lazima. Tetu ya ntu byakula. Shetu kupaka tuna bisema. Bantu bakabalomba Nzambi. Bantu banaanza kuomba Mungu. Mu ma modernité ni ma développement. Mu ile ma modernisme ile na ma développement. Changement. Wewa chenda nkaya chidiakwile. Wewe Chichende na Chitembenga nkaya yachi, chikwei, chinetembea chende chidiakwile bingenyi. Anatembea peke wapi na analisemeleka binini? Mais Jésus qui venait du ciel. Mzambi Yesu vufu mabudu. Adiba mukongani tulimo kusambila bisi. Wakati wanamuuliza Yesu kwamba nini? Il dit, Anasema, voyez-vous comment vous devez, comment le modèle que vous devez prier. Tangila hii mushindu unu jimwa kumena kubanga kusambila. En priant, Mukusambila. vous devez d'abord rappeler l'Éternel que tu es notre Père. Nujini cha kwani kuvulisha nzambi ni wewe kitatu Et vous wewe. êtes de filles et de fils de Dieu. Nenu ni bana bakaji ni bana baluma ba nzambi. Lelo bantu babengi bokwikala bana ba nzambi. Leo bantu banakatala kuya batoto Bena ba Mungu. mudimu ba nzambi bakaba lomba nzambi anu ankalite wa bwena mudimu bwa. Batumishi ba Mungu banaanza kwamba Mungu paka modernisme. Bwena mwakweta mwena mudimu wa nzambi wa mbila nzambi ni ndimu aneba to. Hawezi kuta mtumishi wa Mungu na mamia Mungu asema ni mtoto wako Bosi hapana. bali amu ni Yehova, mwe mwena mudimu wewe. Wote Mwe mwena bali mudimu wewe. mtumishi Mwe wako. mwena mudimu Yeye wewe. mtumishi. mtumishi wako. Tetu bonso tutu tusambila nangu. Sebo tunaombea Mema mpaka mwana vile. mudimu webe. Mimi mtumishi Qui wako. peut dire moi ton fils? Nani uli mwa kwamba ni mema mwanebo? Notre Père Tatu wetu qui est aux cieux. uchi kujulu. C'est-à-dire, Wena kwamba on ni ne demande pas quelqu'un d'autre. katwena tulomba muntu Nous mukulu to. demandons notre Père. Kuli tulomba tatu wetu tetu. Tutu ditetu bigala bana benu. Ule shia tunakuya bana Relation wake. wetu ni Nzambi mu prière. Mapatano yetu na Mungu mu maombi Nzambi yetu. kimansebato. Mungu ana muyomba. Nzambi kinchingulangula chana na to. Mungu ana chingulangula Tu dois vile. d'abord te préciser dans la prière. Il faut kuprecise mbele Wambila maombi yako. Nzambi udukulombe. Unaambia Mungu aseme huyu Ki muntu nakuomba. mukwabu to. Ana mtu mwingine Mwana uju we mulela. ni mtoto ule wewe unazala. Bana ba Nzambi behi bali mwakwita bame ni wapi? Batoto ba Mungu beko wapi banesikichika mini? Nashukuru téléphone quand on commence à appeler. Hata kwa telefoni kama tunapenda kuita. Allo, Alo, nani wetu? ni nani wetu? Mema chama kambi. Chana ngosi telefone to. Mema cha makana. Eske nitendelesha na ile mambo hii. Allo. Alo? Oui, allo père. Oui, alo papa. Bibi file ni nyanji ni nsoka ya kutungunuka ni muyiki aho. Bina pachia na amu ya kuendelesha na ile masungumuzo. Momo ndinga biashara. Ndio vile nasema vingine. Ndimo kwita bana amen. Nesikichika mimi. Zambi ni Israeli. Mungu na Israeli Jutuma Moise. anatuma Musa Atule Israeli mubuyika. tosha Israeli mu butumwa. C'était au chapitre 3. Chapitre mwisatu. Adi Moise uya. Wakati Musa nenda, Farao uduteka krodo. Paula anaweka kurodo, Banisha magari. anapandisha mabeka, Uvudishe chako la anapitisha kusema simu, ube. anakatala. Ari ube. Wakati anakatala, Umva message ya Nzambi kuri Farao. shikia mjumbe wa Mungu kwa Faraoni. Moise Musa, hinga nunu. rudia tena, Ambila Farao. ambia Paulo, Undingebe kwatula mu buloko yo. huyu napenda kutosha Mwingerezi huyu, Undingebe kwatula mu buyike. huyu napenda kutosha mbutume huyu, Ce n'est pas n'importe qui. ana muntu bulebule. Israël Israeli est mon fils, mwana nyimene, le premier né. mwana nyi wa buta. Nous nous voyons que nous. Unashikia amshikia. Udi mumanyi na connaissance ya bantu badi mumanya na ba colonel ba major bantu kampanda badi mumanya nabo jipe juju mutombe mu chilumbu Wakati naanguka mu mambo, haju usokoka kwakwe kama napenda kwenda kakusemelea, udi mukukwata utwanyi ukonga udi muloko kwakwilawo ni ewo nganyi kuchi ule alikubamba atakuliza, atauliza mbele ule mwenye kubambiwa asema huyu ni nani kwako wewe? momo biashara Njo vile ni bongo menzambi me Mungu udi presenter Israel eko naonesha Israeli, wamani ndakamwambila anasema wende mwambie uningebe kwatula muhikeo huyu napenda kutosha mbutumo huyu, c'est mon fils ni mtoto wangu, et aussi le premier né mtoto wangu wa kwanja. bindi eteleje Sasa shiki, habenga ikuhatula mwananyi mubuhika kama atakatala kutosha mtoto wangu mbutumo wakumpa leo huyu wangu wa kwanja, mwana abute mwene mulongo mtoto wangu tu wa kwanja wa kipimo wangu, ye mupe kama nakatala ndinyahanyi mitenda na miye kumbe lukwene kunyumba yake ndi mushebela wenda mwana abuta hamwaba wa wanyi mwana abuta tauwa mtoto wake wa kwanja pafashi wa mtoto wangu huyu wa kwanja si tu es fils aji mwana tu ne demanderas jamais vengeance kwa kulomba jukujumuna to si tu es fils wewe mwana wa ujukulenga ule atakukusa kinu kulenga wewe to ujulenga muleji wepe asitakukusa wewe anakusa deja muzazi wako kuko ndinginforme baluji bonso bedini byanza byabo byololoha wewe nambia baloshi bote bale bananyolosha mikono yabo pa wewe kimba kumanya tu abakujue ndi mulo lelu bwa kukuvulwije ni wewa jimanya nakuya leo kukuelewisha sema wewe ulitambue ehandi ngandanyisha na hapa nasema demo yonse ivukulwishe ndinyarapeleka bidini ngamuvulwishe manemenda hikala ifumuwa moyo wamanye ununukebe kulengeyo mwana wabenda wanganya wazambi baroshi bote baranza kutafuta kukuloka na mbelewisha sema huyu munapenda kuchokoza huyu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Israël n'a pas fait la prière. Israeli ki mwanze lisambila to. Ayi kopo ya Nzambi nkaye. Ile ni mambo inaangalia Mungu peke. Wambila Moïse. Anamwambia Musa, Ambila Farao. Ambia Paulo, Andekele mwana. Anyachia batoto wangu. Oyoyo. Eh. Moyo wa bulechi. Roho ya buzazi. Moyo wa bulechi. Roho ya buzazi. Ushuka Nzambi munda. Inaanza kumuma Mungu mundani. Anu mutumba we usukula malo. Baka muvili na shiki yake unasambia masai. Batuta mwana bahambe. Banapika mtoto wako nje. Usiedi. Wanacha sauti. Adu watuka. Bado natoka. Kweno nyuke bamwabudi mwana tu. Hautaangalia mbele kwa Lukongo shingo. lwa kumpala. Swali ya kwanza. Uchukongeni watu uchi mwana nyeu. Ngani. Utaliza ni wenyewe nani anapiga huyu mtoto wangu. Muledi wa muikele muledi wetu achamshwe. Mtoto tu mtoto wa Kena wadi uya kuni mwana to. Asitena mbele kwa mtoto. Uchuka atake directement. Atena mbele kwa atakia Wabwenu mwana. kumututa mwana nda. Ula anapiga mtoto wake. Nashaka ini chimu chani mwakututa to. Hata kama ana wakipimo kwa kupiga. Mekwa moyo wa bulechi. Menjia roho ya buzazi. Anya mutoko na shango jibidi. Amupige kwa tabi mkono miwili. Ashisha alugila ambula mwana nda. Kwa rudia beba sasa mtoto wake. Chilolwesha. Magharibi ya leo. Nikumenyisene. Na kuelewesha sema. Wenanu mwena montagne de prière chana Hauna nato. paka mwenye montagne de prière bure. Wenanu mwena nkristo chana Hauna nato. paka mkristo bure. Wenanu mwena muri mwanzambi chana Hauna nato. paka mtumishi wa Mungu bure. Wenanu charge wa byuri mumenya bichana nato. Hauna paka charge wa Lelo eu. Leo. Ndimu yakakalula. Na wenda kakalamu. Ndimu yakakalakasa. Na wenda kukalakasa. Identité web. Identité yako. Bakukuvulishe Ya kuelewesha sema. Muntu kakudistraire to. Mtu ashughulistele. Que tu es là. Mudi mwamba. Tu es le fils de Dieu. Udi mwana wa Tu Nzambi. es la fille de Dieu. Udi mwana mkazi wa Nzambi. Wena mwana wa muntu mugwabuto. Hauna mtoto wa mtu Uchi mwingine. mwana wa irresponsable. Huku mtoto wa Uchi mwana wa mwena makanda. Huku mtu wa Mungu mwenye Muntu wa nguvu. kulenga wewe. Mungu atakugusa wewe. Muntu wa kulenga Mungu wewe. atakugusa wewe. Mwaji uwajila. Baka kirio taria. Atuluka tatweba. Bala baba wako atashuka. Ayakashikishangana nenda. Ataishana naye. Ujukusamisha. Ula atakukomea Alwa kwambisha. tatweba. Bala baba wako atakuja. Nakukuchumukila yeye. Atakurudishia yeye. Ujukukushe mulanda Wala mukatanga. kuacha maskini. Alwa tatweba. Bala baba wako atakuja. Nakukuchumukila yeye. Atena kwake yeye. Ujukukushe mushika. Wala kuacha mtu Kuinua baraka. bwakulala to. Wewe hauna fasi ya Wenda kulala. wese biri ukwenzela. Wewe unafuatisha vile unafanya. Ingamana rendezvous. Nasema kufa Tatweba wala naweka. Baba wako atashuka. Wakulukutangira chilumbu cha mwane. Wewe kuangalia mama ya mtoto wako. Ah, urimo kwitaba ni amen nanyi. Unaweza kuchika mina. Eh, Yesu. Farao. Faraoni. Urabona bilele byori nabyo. Unaona mizao naye. Lutukwata bantu bakwa. Unabambaka bantu bingine. Je t'informe. Ninakuambia Eh, udi mukwate. huyu nabamba Ce n'est pas n'importe qui. ana mtu bure bure. C'est mon fils, Huyu ni mtoto wangu, le premier né. mtoto wangu wa kwanza. We mube. Ukikataa Dingushebela mwana bute. nitaua mtoto wako wa kwanza. Yakaenza kangi miezi. Vilifanishika vikufanishike. Majilu mweshi bitu. Kilio Mumisri Kaya batatu tu. hakuna kilio ya baba babu hapana. Kaya ba mamtu. Hakuna ya baba mambo hapana. Abana bute. Paka batoto bakwanja bamonjo monjo. Bantu badika konga mu majilu mununu jilanu babute nungu. Bishi. Kwa mtu akwenda kaliza mdirio asema mje munaria paka batoto bakwanja hivi. Ubobu ni meshi. Kama balikuwa na akili Bavubumba banda muna. balipasha kwanza kujibu. Bambeni bwalu farao. Njuu Faraoni Mukalenga mwana abuta wabenda wanganyi. anakusa mtoto wa benyewe wa kwanja wa nani? Wa Mungu. Point virgule. Point virgule pale. Bwalu bundi mbedishe bwa mwana mwakunyepo. Hii mambo nasomesha mtoto mkiloko huyu. Nous sommes égarés. Tuku benye kutoka kule. Tuku bena chinganyi. Benye kutoka kule. Nous sommes égarés. Tulibashimina kuntwako. Mardoché lukusa. Mardoché lukusa. Dibe ditwa banyi mwa kusambila tuchivu bana bateketa batukwata maboko boko yenetu mubitendelele bivu baleji betu. Wakati ile turanza kuomba banatubamba kumikono kwa bazazi ndio tuanza kuenza makanisa ile banaanza kuomba. Mukandu jumweneo. Hii kitabu naona Bavuba uishi bikolo munzu kuyanzambi. banaanza kuhubiri kabisa mu nyumba ya Mungu. We mutentekele misambu ya kale ya bakabongo mbaya ya ba Ifuatilisha mambo ya zamani. Shinon. Koboa, Okomoa. Koko. Voilà. Il y avait des chansons partout wambwalubwa histoire. Kuvu misambo mwa bawonso mpaka njoo ya hii mambo. Bene misambo bobe sikwenza musambo kakwena bantu bedibimba musambo mu chikondo chakala kaba ibimba musambo wa mwana mwako nyitu. Baimbadi bakipenda kompoze mwimbo hakuna mtu ule rimba wakati ya zamani bila kuimba mambo ya mtoto huyu kiloko huyu. Malu enu anudi biye kushisha malu a Nzambi menza bu adi ne esthetique, bu adi malu evolue bu mudi bintu bikuabu, adi enda ajimija kutudi bafuma ne Nzambi. Ima mambo yenu na ukuya nayo sa munafia kumoderniser bya Mungu inenda na kutupotesha kule tunatoka na Mungu. Parce que histoire evu hingaja bantu kudi Nzambi bikole. Njo hii arishi inaanza kurudisha bantu kwa Mungu kabisa. Lelo Leo bayishi babenda bakeba mayishi akwepate na batendeledi kubambila masete tonnerre, kubambila couleur idi ku muzabi wa Joseph, vert udi umvuija mashinda a vert anyi makuta a dollar, rouge udi umvuija son anyi udi umvuija lufu, bleu diulu. Udi umona misambu inu ajadi nayi. Unaona mimbo inabakia nayo. President. Nudi bashala nuenda nutata mua kukatutuma kutuka tuenda tuya tuenda tujimina parce que muta utudi est-ce que kudi muntu kabidi mu HMDS ni musambu wa mwana mwakunyanya. Eske hii wakati twiko kuku tena muntu mwa HMDS na mwimbo ya ule mtoto kiloko. Je me demande, même les prédicateurs. Jinjela ngongo nasha baishi. Hatu akabanga mwa kuisha. Histoire itu kututo na imilele mwa kuisha nyaba mwana mwa kunye. Ma histoire ile turanza kupima nayo kubiri ni ya hii ya mtoto. Pinde yo histoire. Sasa hii ma histoire. Kumudi mukamwana dilomba jamba kutato. Muvile amuna tu kulomba kwa makuta. Histoire wa mwana mwa kunye tukabanga appel de phone banga nende. Est-ce que mu histoire yenye ya mtoto kidogo tanzamo na mapel de phone je? Ai chene kwa kuto. Kaichene kutoja vuta. Haina kotena. Kwa chini parce que ivu histoire ya kwalusha bafu bashimine kwa bajimanye ne tuli bana ba Nzambi tuhingana kwetu. Juu ilikuwa ni arishi ya kurudisha bale balipotea barudia kwa Mungu. Et puis mu histoire ya ba mwana mwangu nyika mwene bibingu bya bunto. Na muile arishi amune bikelekele bya mingi. Dibe divumbe yishi histoire wa bana ba kunyuvusangana ba ma betu bakalabu bina mashi bantu bakavu bahambuka mu malu azani bina mashi bisonji bihweka badi baile di kundekele kwa disheni badi balukile kudi mukalenga be badi baba bakavu bashimina badi basukwalukile kudi Nzambi be badi kabayi bani kuitabusha Yesu be bantu bele minukulu babanda kumpala ku mioyo yabo minyongama babambile histoire wa mwana mokunya bantu badila mwadi papa nous sommes égarés. Wakati ya zamani, wakati baranza kubiri mahubiri ya huyu mtoto kiloko, utaona mumabamba mama basha kukunyamisha vichwa chini, kisha mahubiri banasema ni nani tu anesi kurudia kwa Mungu. Unaona Na watu wanaanza shandi ngema kupanda. kusuminyine ni kumuyisha. Hata pale napenda tu kuendelesha Sunumu na kuhubiri. bantu bakaba hatuka bai. Utaona tu bantu banaanza kutoka Kwa maneno. histoire chikachishala chi mu Biblia bwa kukumbeshisha mabeja mu mukando nza. Juu ni kiariski na bakia na kwa Biblia ndio akuenesha mpaka Or dans les temps. Wakati ile. Kato presse bwa mwana mwakuyi. Abubaisha bali bwa Mungu. Toni muntu vumu bya nsambi ukavu muambuka mukaka manga kukasumbalesa. Uvuja alusha wa mani no, je retourne chez mon père. Ngalu kidi kwetu kumbelu, bivu mukaka manga mbyo bya bipapa wanyu. Chena ngalu kila kabili mujila to, parce que ngauvu ni ndi mwana wa kumbelu kadi mweze bisha. Muambuka mushimina. Wakati baraza kuhubiri ile mambo, unaona tu muntu analamuka tu hivi anarudia ye mwenyewe anasema baba, mimi nilikuwa nimesha kutoka mu presence ya Mungu. Mimi huyu mimi narudia, mimi naenda kasumalese, mimi nabeba madawa, mimi narudia, mimi nachele madawa, mimi narudia kwetu. Pour devenir un grand prédicateur pour le moment. Wakula muishimuni nabo chikondo. Bantu babenda bakeba ma révélation. Aba bantu benenda na kutafuta maufunuo. Benda bakeba maisha ni mater makwakula makola menemene. Benenda na kutafuta mahubiri ya kusema na matendo ya Wewe Mungu muisha kabisa. bwalo bwa mwana mwakunyi. Ukuhubiri, ukihubiri mambo ya mtoto ni kiloko. Papa mwovu, mule kutuisha me, uchidienda. Anasema alikuwa kuhubiri me, Parce que bile maisha terre à terre. Ibi ni bintu bya chini sana. Lwani undekele nyisha terre à terre. Munyache mbele ni ubiri yenye ya hapa bulongo tu ya Eno chini chini. aeleza nini lokwa kulapre. Na ile yenu ya maprofondeur ile mtaka kusema kisha. Pesha ya meno nwambile pole. Munipatie amina niseme mama. Tatu Yesu yuameni. Yesu anasema. Umva ibwa bungi nwambile. Ushikie mama anasema. Musu mwinu di Yesu mwakula lusu mwinu lwa lwikala kululea parmi su mwinu ya mile su mwinu ndiko. Kitendawili mubile Yesu alisema kitendawili kia kirefu ni muii Yesu anasema. Susi wendu vuchini mbwalwe. Nia yake ilikuwa ya nini muii mama? Tatu uveni bana banga. Baba alikuwa na watoto baba ngapi? Babichi. Kanu humoini zambi kavumwana kwa meni iselele mwana gani? Mwana abuti. Mushisabu asema Yesu alikuwa shaku, Mungu alikuwa shaku kusema ase Israeli ni mtoto wangu wa kwanza hapana. Lama imwaba ila ya entre parenthèses. Muchunge ile fashi mweke mu entre Ni parenthèses. mwana mwangu. Asa mtoto kiloko. Kiwudi mchukule musalala. Njo ule alilamusha mambo. Bana batudi tetu balela matuku a ki mbatamba kumanya histoire wa muana muakunyi to. Tetu bantu ba kale ke badi batshiabila bavuluke hetu ku biakalabi. Batoto ba hii mara abajua historia ya huyo mtoto kiloko, she bantu ba zamani ndio tunajua ile mambo kabisa. Udi ushuka mu dina. Analamuka busubuhi. Lungenyi lubi lulu muluile. Akili mubaya na mukuia. Udi wenza malu mabi asatu. Anafanya mambo mabaya tatu. Bualu bubi bua kumpala. Mambo mabaya kwanza. Tatuende ne muoyo. Babake na moyo. Kayi wa kumpala to. Ye, ana ye njo alikuwa wa kwanza. Udi ukeba kudienza heritier. Mais anafia kulikuisha héritier. Bualu buibidi. Mambo ya pili. Kabatu bahiana bintu bia tatu mutshikale ne muoyo to. Hawezi kuherite bintu bya baba wakati baba ingali na moyo, hapana. Udi udeklare bintu bia tatu muene bi utshidi ne tshinganya ne muoyo. Una deklare bintu bya baba ingawa baba mwenyewe ingali muzima. Bualu buisatu bubi budi muana wenza. Mambo ya tatu mabaya ile mtoto anafanya. Udi wangata bine bintu ebi. Anabeba vyenyewe bintu hivi. Kayi ubitshila muabu udi famille. Ah, shikwende kopikuria fashi ile jamaa yake. Utshelwanye. Anenda mbali. We mumona muanenu diba divua ikayi ne mudimu musombela kueba diba didi ne mudimu uheta kantu ukadi ne tuma kuta katshi uhita kabidi muaba uudi to ndungenyi lubi lua muana muakunyi papa atuvu neba tukenga tumonana matuku onso mudinda meme nebe mumunye meme nebe dilolu meme nebe dituku mulendi meme nebe mudibidi meme nebe waye tshitueba tuma kuta udi umbutu nyema munemu kafutshila mu golf. Ukione tundu kwako moyo hivi pale mulikuwa naye mu mateso alikaria kwako aranza kulia kwako vyote nafanishia kwako. Mungu anamsaidia tu kaloko anapata kakashi anaanza kujiretrouver na yeye mu maisha anatoka humo anaenda mu Kimalu mabyavu mwane mwe. Jo mambo mabaya ule mtu alifanya. Hajudi retrouver yeye ni bintu. Wakati anakuta yeye na bintu. Il s'éloignait de sa famille. Wakaenda ntantani jiku. S'éloignait de son père. Kuya ntantani tatu. S'éloignait même dans le pays de son père. Kuya ntanta toni mu musoko vutatu enda musombe. Uduya kwa hatu. Waintanta. Lekela inyaluka soluka. Acha nenda rakara. Hadi ufike kuntu. Wakati anaenda kule. Ujupanga pwensa. Anaanza kusharidika kule. Muntu ye musoko nomala kwenda bundumba. Kena utamba kwikala kuno mudisambila matuko onso. Udonyu keba katamba kati ahuka nako muchitanda bwa anya lenduka. Bwa hadi ulenduka kwa diba dia banga idende bundumba kakwika di muntu wa mukondane. Diba dia banga idino mala muka malondo kakwika di muntu mushisheto. Anya lenduka kumpala kwa kaimwa kubanga bintu byenda. Bantu badi balenduka mudisambila baba lendukile rezo ya buyi. Ukione tu muntu ule ena tafuta tu fashi ya kuingiriria pour que no anza kusharidika anza kunywa mpombe, utaona tu atatafuta tu kamambo kamo hivi mukanisa pour que no atokelea kwa sema mimi toka njoo mambo fulani njoo mambo fulani, anenda kwanza kufanya bile ena kunywa mpombe mukamalondo ena sharidika munamna ile anapenda Ava wa kusela ibuka shimwibidi kabla yeye kwa bibi wa pili Yanyu kushimina kumesu ye anapotea Weza kwa- mumulendukila bwalu bwa chana. Anafanya sana, toa Bwa maisha henza mama. bi mariage bienda. Wakati atafanya ile mariage. Ashisha bikile muka mudi sambile ni muka shwa muyamu. Anarudia sasa mkanisa na mke mpya. Awe mumva mwa Yesu banga jiya mpinje budu itaba ku telefone wende wi. Hapa ukipende kwende utaenda tu saa unaichika ku telefone nenda na kwenda tu. Udi ni bukola bwa kuitaba mene baba. Una nguvu ya kuichika mimi na pale. Udi ni bukola bwa kuele chance kuri kuitaba na. Eske kuna nguvu ya kuweka mkono? Wakayantanta mul. Akenda mbali. Mupenga control. Anakatala banza kumwangalia. Wewe mwana mutendelechi. Ukione mwana mwaminifu. Uikala mwabudi pasteur. Eh, karibu na pasteur. Unyungulukile mwabudi pasteur. Yeye zungumza fashi ku pasteur. Bien aimé tuli habulaba. Bandugu tupa dunia. Muntu wa muntu muhimu. Ule mtu ni mtu mzuri. Wachinganyi. Jani. Udi sous control. Eko ku control. Wewe mwana muntu neba 100 metres. Ukione mtu nawe mbali. Mupenga bya control. Anakatala bya Walo control. musemene neba habui. Ndio kama anachova nayo karibu. Au mva huyo wa maana. Atashikia Ndeka mkono ningi ya ya kugonga ni kwa muri muno maana numbishi. Kesho atakao kuuliza Iba tena leo yudi nakuja neba mbele. 100 metres. Ile wakati Tena kuna mama mbali. kuita mwaba udi. Ajite kike kuya Être karibu. tout près du père. Ikala kwa babu C'est ni tatu. accepter le contrôle du père. Kuita baba ni tatu ikala kukontonona. Bangani mwana baba yendo abantu kwa muri samela kama ibita bentu semekela na shina mwinjila. Njoo kwa maana naona babu wanake abantu wengine mkanisa umma wapenda tubombana tana hapo mkanisa pana. Mtu ndule mwinjila. Unaona ina kwa tu hivi. Obu papa Marcel. Ule sa papa Marcel. Bientôt signé. Shi ah sini ye. Baba lwa tenzo wewe. Tufanye sasa tunende hivi. Tukatrishelo huko. Wayani. Anaenda? Yeye ndimone bende bala babiti. Shangalia mbele bien. Beko Ndimone bobadi balile ko teo tudio. Shibino naso bene nana kutufuata tena. Uliambia mama. Sasa hii ni mambo kani hapa kwetu. Demoka hiyo. Hii ni mampepo kani tunaikimbia na tufuata. Papa Marcel mulo demoka. Papa Marcel anakuwa demo inaenda na kukufuata. Mwana mwako nyika Twitter ba control. Mtoto kiloko ashipendake ba mukontrole. Twitter ba reproche. Ashipendake ba muchofesha Twitter ba karibu. mukonga ni kuvumula muri sambila bwa chenji. Ashipendake ba muita ba muliza sema walikuwa mkanisa gani. Kiunyeme na tatu. Njo kile na kimriri ya mbali na baba. Tatu kamukontrole. Njo baba ashimukontrole. Ulimwana nshi wewe. Unaona hata wewe Wewe mwezo ni kutukutuku di bayewe. ukifanya miza ya mubaya kwa wana wako Wakunanga ni amba ni lwa tutubikile Papa Marcel. utechika asema sema tu unamuita papa. Udumubikile Musakidile chi. Anafanya nini? Hii mambo ni yako. Eske hii mambo yenyewe ni yako? Tatu mubikila. Hapa, wewe leo Bobo kabushikani. Eske hiyo mambo yenyewe si ni ya munyumba? Chilubenga muni kama mubikidi. Sasa ni je unakatala bamwite? Mwambile lunga ilo mwana mwagunyi. Mwambie asema ni akili ya mtoto kiloko. Mwambile lunga ilo bila mwana mwagunyi au lulekele. Mwambie asema ni ile akili ya mwana mwakunyi ile. Mwambile ningenyeba ya kubenga control wa pera au ilekele bintu. Mwambie asema ile makiri yako ya kukatala makontroli ya baba ile iache. Iyo mututa chika shindi ntungu nukachufu. Chapa mikono niendelesha sasa. Bible uduwambana. Biblia inasema Écoutez. shikia, Dibe dudu la munuka kuti nzambi. Wakati unatoka mbali na Mungu, Na sho muheta makuti. Hata kama unapata makuti, Chudu muheta. Kile unapata kitu Kima kutatu. Haina makuti, ni poison. Rume muntu mugwa mwaka yutendelela toju muna malu endende bimpo uju muna uheta tuma kutoja nshima uja mpyori mwa bato mwele tufuko twabugula munzu buchibiga yimuye mu gisambira to shara mabajije migolo ambira muga jendene chitumona bwine bunu tunugeza mu kitangu mone kabeji lwila. We, kwa mbele hapo, kwa mbele. Chino twanugeza mu kitandi chimwe nyangu chimona. Mnekela hapa mnapanda, mnashuka, sasa tunaenda kumgeza. Chione tu kile mnaenda kufanya mumisi. Nuchimona. Utakiona. Dibe didula munuka kudipe. Wakati anatoka kwa baba, Umbuka kwa bukumbelu. Anatoka kwa nyuma yabo. Kimumba mushala pauvre. Ashibakie mara moja Wati pale bonu maskini. mwambiansa yeba yakachaka. Anena mule ndikavumu. Ambiance yonso en dehors de votre maison. Ambiance yote ile mbali na nyumba En yenu. dehors de votre père. Mbali na baba wako. C'est la destruction trop tard. Ni kualabisha tu kutakuya Mukanda kwa wa mbele. Nzambi nuwambana. Biblia inasema Ukadani wabanda na baba yayi. anaanza paka anapanda na baba yake. Wahingana na. Anashuka na hapo. Waya mukambalo. Anenda mkamaloni. Waya kungando dio. Anashuka muri wiki. Wahingane. Anarudia muupemba. Meditu kudikwa. Na siku yingine Muchi wonswewe. Muchi yote Hadiumbuka kuditamba dia. Wakati natoka tu kulitao Kautunga yao. musangu muhe. Haikaukake mara moja. Ujulo umahani mahama. Itakuwa kukauka kisha mashiku. Kumbuka kweba kwa mudisambile. Kutoka huko mkanisa. Kubenga kweba kwa kutendelele. Kukatala kwako kuomba. Wakumba kuma lelo to. Hautakauka mara Niuma moja. dituku dia chana. Utakauka siku yingine. Meme message anyandi muno. Memia mchumba ile minakuya Ne nayo. quittez pas le père. Kuinta ntani tatu Ne to. quittez pas la maison du père. Kumbuka munsi wa tatu to. Nilimuva ngene nilimuva. Unashikia mushikia? Wabangi ndimo nani wenda uuma. Anaanza kuona tunaenda na kukauka tu. Fra yonse bamwesha ishi. Makuti yote inaenda na kumalizika. Alo banga dimu compliqué. Mambo inaanza tu kumvururu. Adi amu compliqué. Inamvururu. Bible juamba ni Yunasema wadi bloqué. Anadibloke. Byonse bitu twenze. Vyote tuko nafanya. Zambi kuji ku control wa bintu byonse. Mungu yeye ndio eko na eko control ya bintu vyote. Sans Dieu, Bila Mungu on doit se bloquer quelque part. Bitashinda kwenda songa mbele ya siku nyingine. Bindio. Sasa Alimoya mundu mushikila. Wakati Uvo mwana wa mwene bintu. Alikuwa mtoto wa mwenye bintu. Ududi sanga na mukajibwesha kumujimu. Wajifutu. Anadikuta anaenda kiingia kwa kaji ile banza kumulipa le 30. Kwenda kumujimu kwa iya. Kaji yenyewe ile anaenda. Kwa umunangu lupa. Ya kwanza kuchunga ba Windina ngulube. mwenda ngulube na alwa mweshi vya kuchi. Anachunga mwenye ngulube njoo akampatia vya kula. Kayulu mweshi tu. Ashika kumpatia. Ubanga jije bintu vya ngulube. Anaanza kula vyenye vya ngulube bile. Banga jije bintu vya ngulube. Anaanza kula bile vya kula vya Pesha ngulube. machindinge bakushikisha. Unipatia mashikio napenda kumaliza. Ajuje bintu. Wakati anakula hivi bintu. Walubwimbo bujubumuvi. Mambo mzuri namfikia. Biblia luambana. Biblia nasema Lungenyi lwakamulwila. Akili kiarudia. Ningishe muntu ukadi mulekela malu azambi. Na ubiri muntu ule alikuwa shakuacha mambo ya Mungu. Ningishe kabidi muntu ukadi mulekela disambila. Na ubiri tena muntu ule alikuwa shakuacha mambo ya Ningishe Mungu. kabidi muntu utuka ibwalu ni kusambila. Napenda kubiri tena muntu ule ashina Ningishe tena kabidi lazima. mutendeleli utuni negligence ya kusambila. Na ubiri tena ule anaelana na negligence ya koma. Lungenyi lukulwila. Akili itakurudiria. Dituku dikwa. Siku ingine Numanya njila wako chitanda. Utajua se kombia ni ngapi. Dibe disambila kadi diangala. Wakati ishakwenda. Habulaba. Pa dunia hapa. Sois attaché dans la maison de ton père. Kuya mwenye kulamatana kunyuma ya baba Kwikala wako. kwetu kwa kubwela munzu bwe unchintu chinene bikole chituli nachi muvi. Kuya paka kwetu kwa kuingia mu hii hekalo ni mambo munene kabisa maisha yetu. Nashuwe ubwele umono buni kwene ni chudu beneficie to. Hata kama unaingia aona kile una beneficia. Mu monde de ténèbres mbamanye ni tudi tutamba kweshuwe bwa kukontrole viwende parce que uji kwabu tatuende uji ni control hayeye. Mungiza banajua sema tunashinaka tu kumuweza paraka parce que anaendaka mu nyumba ya Mungu, anaendaka kwa babake karibu naye. Hadi nu eyinu Wakati akili na murudiri. Étant revenu en lui-même. Wakalukile muye yanga yene. Ududi ambidila nkayende. Anasema pa upeke. Ah. Hey. Ungakengi nungu mbishi. Hivi ni je nateswa hivi? Undikenga nungu mbishi. Nateswa hivi je? Jinganyi. Njua nini? Voyez-vous? La Mutangila. première question que se pose ce fils. Lukonga lwa kumpala nous sommes mais D'abord ndinganyi. Niko Pavua nani? iwe dukenga. Wakati nina nakutesa. Kavua mudimanye kabidi ni ndi nganyi. Ashikuriwa sema niko nani hapana. Ne hadi uso bua kuela meji. Ne wakati anapenda sasa Meji kuwaza. ya kumpala diwela. Mawazo ya kwanza Udi anaweka. wamba ne no. Anasema hapana. J'ai un père quelque part. Ndi ne tatu wanyi mwaba mukwabo. Ndi muana wa muntu. Kandi niko mtoto wa muntu. Tatu wanyi muena makanda. Baba wangu ni mtu Tatu wa wanyi Mungu. muena bintu. Baba wangu ni mtu wa Meme tshiena bintu. mua kukenga nunku Mimi to. siwezi kuteswa hivi. Lelu eu. Leo hii. Ndi ngasa luendu. Sasa mwendo. Ndi mpingana kudi tatu. Tarudia kwa baba wangu. Retour à son père. Kurudia kwa baba Et à wangu. la maison domicile. Tena kunyumba yetu ya siku Mwana udi yote. wasa luendu. Ba mtoto anaanza mwendo. Adi wasa luendu. Wakati anaanza Wenda mwendo. wamba mu njila Tena nakusema barabara. Bena mudimu ba tatu wanyi. Batumika kazi Bavivre baba yangu. bimpe. Beko naishi mzuri. Meme mwana wa mwene bintu. Mimi mtoto mwenye Nenda bintu. nje bihusu vya nguluwe. Nenda nakula bintu vya nguluwe. Jamais. Hapana. Écoutez. Sikia. Tudi echi. Sikile wiko. Udukenga makenga makwa. Unatesa mateso Alikuwa yenyewe. alikuwa na mudishingulula. Jua uyalitambua. Iba di wa dishingulula. Bado utalitambua. Ni wele meji. Utawaza. Weni wewa. Utajua sio Uchi wewe. mwana wa mwene bintu. Huku mtoto wa mwenye Uchi bintu. mwana wa mwene makuti. Huku mtoto wa mwenye Uchi fedha. mwana wa kantu tukabintu Huku maha. mtoto wa kantu tukabintu kujiyala. Je me leverai. Ndiwamba ni nashuka. J'irai Nanya. vers Kuji. mon père. Tatu wanyu. Nimwambile. Tamwambia sema. Jimwenzele julu bibi. Nafanishia mbingu mubaya. Jimukwenzele we bibi. Na kufanyishia nawe mubaya. Nite bila koko. Unichikiyeko. Shala na shimwele mujimu. Nikuye kwa tamu mutumika Kadi kazi Biblia wangu. iwamba ne. Na Biblia inasema. Haji wendulwa. Wakati anaenda kule. Tatu endo mumone kule. Babake anamwangalia mbali. Utuka lubilo. Anaanza mbio. Mumanye bubi bwa mwana. Anajua mambo mabaya ya mtoto. Mumanye chino gengeshe nchi. Unaona kile kinamteswa ni nini? Dibedi dwenze bibi. Wakati unafanya mzambi. Urushala mumona muni Zambi washaje enemy webe. Wewe utabakia unaona saa Mungu anabakia adui wako. Tudi abulaba. Tuko pa dunia. Nile ne parfait. Hakuna mtu ule ko mtakatifu tu Jimbe vyote. juju wenze bibi. Wakati ule unatenda kibaya. Ne cessera jamais d'être fils de Dieu. We au kakuloli tukunashi jumwela kule kushala kui mwana wa Nzambi to. Mwana ujikumbe lukweba kumwaneba na shimwiba bintu munzubu mwiba makuta. Est-ce que udi wenza publication wa kwamba ni kubanga kule kama mwana akingana kani kabidi? Eske mtoto ule uko nako pa nyumba yako hata kama naiba mboga naiba makuta mwenye mtatangaza mabantu asema aka katoto mimi nakakatala akana tena katoto kangu. Uri mabiri mwenzela tatu eba ni mamu eba. Unayo- Kachi kububu bwana bwebe busonga ni bweba. Kachidi tukuna shidimo uri mwa kumubigile ni kakwa. Unajua vile unafanishia babako na mamako chiko hata moyo Yesu Bali Kristo kredi kusema, uri weza byonso abi hadi ukabu kutobola mukana mwa kwako uri mubigile ni ngani. Papa. Hata ingawa vile vyote ukipenda kufungula kinywa kusema utamuita asema nani? Baba. Hauwenze bibi Bali tatenda Zambi mubaya. kena ukumbushanu bwani ushala kashidi kuyimwana endetu. Mungu ashita kutosha ndio ubakie milele ushikwa tena mtoto wake hapana. Mwana uchivukule. Mtoto alikuwa tena mbali. Tatu kimumbalulwile tu. Baba ashikwanza kuangua. Wasa lupila. Anaanza mbio. Kimbamba ni mwana Abakusema ase mtoto Wasa lubilu tu. anaanza mbio hapana. Lubilu lwa tatu. Mbio ya huyu baba huyu. Ludi luleshe tinanga tinene jenda envers mwana. Iko naonesha mapendo munene yake kwa mtoto wake. Au contraire. Kipindupindu. Wewe kutumunanga Zambi. Wewe ampendake Mungu. Zambi kulimukunanga wewe. Mungu yeye ndio anakupenda wewe. La Bible dit, Biblia inasema car Dieu a tant aimé le monde. Bwana Nzambi wakati abakunanga On n'a babu. pas dit le monde a aimé Dieu. Abakusema bahabulo Mais baba c'est wakati Dieu abakunanga qui aime le monde. Zambi kiwakananga bahabulo. Zambi kutuka lubilu. Anaanza mbio. Tatu tuka lubilu. Baba anaanza mbio. Wakidila mwana. Anapokea mtoto. Umwele chitu. Anamweka mambrasma. Mwana unganga repentance. Mtoto anaanza Hadi kutubu. ubanga mwa kwa kula. Wakati anaanza kusema Kimba mu permettre bwashikishe miaku ya repentance. babake ashikumuchikia aishe mamisema yako Uchidini kuloma. meyi mukana kwamba bwani ndi mwense bibi evu mwanga tamakuti evu muye nawo etatu mfilo lusene jimumane kuva lekela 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 chivu nachi dishinga nchani wanyu wasanu lwendo weze bisha walukila. Baba sikuchunge purge no mtoto aishe vyote vile alikuwa navyo mkinywa pana. Baba anabikata mbele anasema kile mimi nilikuwa naka lazima ni nini urudia mbele. Ambi kusikila bana anya alukila. Ambia ule kwa pembeni yako asema rudi. Mwambile na anja alukila kwenu. Umwambie asema rudia mbele kwenu. Uri mumenyi ni muntu ni mwakala nansha ukadi evangelist ukadi diacre ukadi ancien meka chiga bidi mwana wa Nzambi to. Nesi kuona muntu ashakuya diacre ancien evangeliste ashina tena mtoto wa Mungu hapana. Situvunene ni pasere Mungu amwabe mutonde muchitande muchitande chimufile lusone ndivyo ngana ndivyo. Tulikuwa na pasteur moya hapa anatubu hapa kumbele abantu Bintu muna bidi msama. mwenza bibi mbyana mwana wa Nzambi wa muchibasa mwenza. Eske bile bintu alitenda hata mtoto wa Mungu wa Wali mwakala mababa nashani anapenda. ngambeli ambili kusekela bani alukile kweno. Pinje Mungu wa muntu ameno. Moi je suis le révérend. Neske Moi, je suis révérend. Non, non. Unaweza Que kusema tu sois révérend. Tu es révérend. À des fois, tu peux être révérend, mais loin de ton père. Udi mwakala révérend mais mwikala ntanta ni tatu weba. Ambiri kulikusukolo bena alukile kwenu. Ambia ule pembeni yako asema urudia kwenu. Président. President. Mwambila. Umwambie. Mwambile nanya asanu lwendo ndako. Mwambie asema anza mbele mwendo. Mwambile wenu. nikabena baka kubenga tondaku kwenu. Mwambie asema basi takukatala. Pinde kwa kutuchila mfumu chika. Hawezi kuchabia sasa Mungu mikono. Hadi walukil. Wakati anarudi Tatu duwambane. Baba anasema Osha mwana ma. Munawishe mtoto mama. Mukabela imusa bimuto. Mumutafutie Wela ikaka nukumunu. Mumuweke ano kumukono. Kulwachika ibi sabati. Mumuvike bilato. Gebela ing'ombe wa manyi. Munitafutia ng'ombe ya Ndikuso mafuta. kwenze di festo. Napenda kufanya Bwana karamu. mwana yuwaluki. Juu mtoto wangu anarudi. Jinga bakuheka kuishi ngwambila ngabwana kwa. Napenda kushuka chini Bwana niambie ngadinge Mungu. bakushikisha. Juu napenda kuishi. Hadi wamba malwa. Wakati anasema hii mama. Musabi. Mwile Kati nkanjo. muntu walukile kuli tatu. Wakati mtu anarudia kwa baba. Kenu shalaka bidi muhika kufa ito. Ashita bakia mpaka mutume kule alikuya pana. Musabi kama tuma ulwata kudi bahika to. Ganjo waivalake kwa batumbo. Chilulu chivuba mweza. Kile kinganjo Chibu kile chilulu cha butumbi. kilikuwa kya uwezo. Wakuleshe ne. Kya kuonesha Kwena sema. kabidi muhika to. Hauna tena Tiye mfanyakazi. mofise. Huku mtoto Je dois wangu. t'honorer. Nitakuheshimu. Awalukile kudi nzambi. Baba utarudia kwa Mungu. Kwenu shala mumpekatu to. Hautabakia munzambi. Uluhinga malu makana. Utarudia mambo Hamwa mazuri. bukavu mpekatu. Bafashi ile Balu zambi ni kweli. mpekatu. Tu zambi. Ilishe muntu muhika. Yeye anabakirisha mtu Imumushe mtu. mubwoba wa Bwana. Ila mtoto fasha Imushe mtoto. esclave. Inamwacha Kilolo Waislamu. eri handi nguyisha. Magharibi na kubiri. Umbuka mumpekatu. Toka muzambi. Tatwaba mukwinjile ni musabi muto. Baba wako anakuchunga na Lwata mganjo wako. musabi. Bala nganjo. Uji muntu wakunemeka. Uji muntu wakuheshimiwa. Kwenda muhika to. Hauna mutungu. Uji mwana wa kumbelu. Huyu mtoto wa panyumba. Uita byame nanganyizanwa. Ni nani anachika mina? Tuli bumva bwa lwiningamba. Unashikia mama nasema. Kalitelesha malu wa mwana wa kumpala wambi bwa. Shikia sasa mambo ya mtoto wa kwanja ule banasema ule. Mwana wa kumpala alibenze feta. Mtoto wa kwanja wakati wanafanya karamu. Kubange ya critique. Ya anaanza tu kukiritike. Bantu bakatu bamanya bwalu bwa nzambi bikola. Surtout pale. Bantu bale basha kujua vya mingi kabisa. Bakwabo bantu bwakabamanya bwalu bwa nzambi. Banashindishaka ba mingi kabisa ndio bashijue mambo ya Mungu. Je vous dis la vérité. Surtout pale. Lelu bwa bajina internet chinsansa chishima nchikwatakana. Leo ya bale beko pa réseaux sociaux Kinshasa mujima Nchikwatakana ni bana ba nzambi tu. Aivuruwe juu na batoto wa Mungu hapana. Nchi mwambie ngande muna. Mimi siseme unijibu hapana. Mwana wa kumpa leo. Huyu mtoto wa kwanja huyu. Na shika viyemu yetu. Hata yashikwende. Uviyemu sha. Yari baki. Alikushala kwende. Mekubakia kwake huko. Njinga bukumufanikisha bumufalesi. Napenda kukufananisha na Mfarisien. Mufalesa. Mufalesa ule banasema. Bamanye mikenji kabena bayenza. Bo beku na masheria abaitendake. Kabena babenefisie bwimpa bwa nzambi tu. Bo abapatake buzuri bwa Mungu hapana. Chimwenekelo chabo mbeze bu bantu bali habwini nganya. Bo konekanika kwabo beko sa bantu bale beko karibu na Mungu. Unaona mtu wa mwana kumanya maana nzambi bikola. Unaona mtu ule ashakujua vya mingi kabisa. Na shoka bakumwela moyo. Hata kama unapenda mlamuki. Rwanda munani mastila masentete. Atajibu paka mu mastili ya butakatifu hili. Baba wetu wetu bien aimé, bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé, wetu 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 wetu. Papa Bishko. Papa Bishko. Non, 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 nous tenons par la grâce du Tout-Puissant. C'est-à-dire, Bwendeye, il est très proche du Père. Donc, Tuchukue juu ile yake, luche. ye kopaka karibu na Mungu. Yo, ye njo na Mungu tu karibu. Ye mwezi kuni musombano hapwini Père. Ye bikusa ye njo anikala tu karibu na Baba. Tire attention. Keba ange kabisa. Kimba mulo achikumisa bimukutoka tu. Aba kumufiki nkanjo mweupe. Kimba mwela kaka nukumunu. Aba mweke ano kumukono. Ye d'ailleurs udini makritika kulipa chipalwa. Ye peke kuna makritiko pale kuna kuja. Hauchufumui. Ye wale. Ana wa mwana mweshi mesu. Unaona vile anafanya. Wa mwana mwahinga nyimbi. Unaona vile anafanya sulu. We mumona matuku atu dia memu amba ningayisha mu kanka bandumba bantu babunyi badi bangondane kimbandumba to anu bakadi bita ba Yesu kibadi bangondane papa chibi udi mona udi muposolo me nyaba yudi mukafika Mais no, il est mukulumba, franche, mais no, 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 no. Selon bwe yetu. Singamulondela bantu aba bwana mwabe Mishakwambia wa watu. mema muya Mine muka kumwaba mukwa buvutumpa tutumpa tutumpa. Fashi ngine kulikuwa tumbata tumbata tungine quelque part. Tunaona tuabakisha antu a 13 ans, 14 ans, 15 ans, 16 ans. Tuzopa kutama 13 ans, 14 ans, 15 ans tule tumampa. Twapita munjini. Mena za kupita mbalabala. Kutumona tusomba mu luhango. Mimi hatuna cha kugala mpango. Ndi mwenzanu ngahuka mwaba. Mimi nenda tu mimi naingia pale. Ndi mubanga diete jijimani bafu nabo. Mimi naanza tu kupata majijimani na bale nilikuwa nao. Ulombe, kiko hivi. Mzee, sasa hii unabikotola bikuje mzee. Muanabute. Mutoto wa kwanje. Katu munange retour wa mwana mwakunyitu. Ashipendake Yesu. Très profond. Très profond. Udi mona bantu bakuabu badi kabayi babuela mu tshitanda, kabatu babenga mua kubuela mu tshitanda bua buabu bobu to, batu babenga kabidi mua kubuela mu tshitanda bua bakaba badiajidila mu tshitanda. Bantu bingine balunaonaka bena katala kuya mukanisa, bakatalaki njua kuya njua bo peke, hapana, banakatalaka kuingia njua bingine bale balikuwa basha kutangulia kuingia. Nansha di Yesu mulue ne bualu bua Nzambi. Hata kama Yesu alikuwa na mambo ya Mungu. Bakuata mukaji wenda masandi. Bana bamba muke na sharidika. Bali bakuata mbanganyi. Bale bana bamba ni banani? Bana abute. Batoto bakwanja. Israël est mon premier-né. Isalela mwana wanyu wa kumpala. Bakwachi. Bana bamba. Baji référer mu loi mosaïque. Banakumbuka mu masheria ya Musa. Non, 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 non. Hapana. Engwa dituta mabwa. Huyu ni wa kupiga. Engwa dishebeya. Huyu ni wa kufunga rime. Bali bakulambanga. Abe nasema ni banani? Bana abute. Batoto babuta. Kabatu bana. Abapenda. Bimpanu mwibidi ayakashidi. Bio banapendaka paka ule wa pili ule. Basanga bo bashale bo bwanu kulipera. Ena tu bya lote. Kali hadi kukulipera. Hapa vyo kwa Il n'y a pas la fête, Hakuna karamu, il n'y a pas la robe, hakuna il ngai, n'y a pas l'anneau, hakuna la il n'y a pas les souliers. Hakuna bilato. Est-ce que vous comprenez? Shimunona. Kukwene disanga mujulu bwalu bwa ba diacre ba ancien de l'église badi kuto. Disanga jidi mujulu hadi muntu mubivu normal kwachika wenda ulala hambe mwene muchimuta ishilani nyene. Hadi wi ubwele mudisambile kidisanga ni fête munene wenzeka enya muju. Kamene bambe ni fête ndiwenzeka mudisambile bwalu mukulu kambanda mulo mudisambile to. Furaha ifanyishikake kumbingu paske diacre anakuya, ancien anakuya, évangéliste anakuya, pana. Karamu inafanyishika kumbingu wakati mtu ule alipotea anaanza kufanya bya bibaya. Anaingia kwa mtu, Bana buta karamu inaanza. bambula mabwa direct. Batoto bakwanya Kwa kusema ya mtumbe. Juu ya kuwa huyu kama huyu. Oh, no, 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 no. Hapana, hapana. Wenda hapana. muntumba. Wewe unafanya Tuli msarani. bamukwatanu tetunga yetu. Tuna mama tu hivi pamoja. Bamushikila hachibansi. Tunambamba pamoja. Mwadisepeya. Ni wakuwa. Bende bele bibiu. Bene na kusomea. Batangila nende kuli Yesu. Bene nenda naye kwa Yesu. Adi bafika kuli Yesu. Wakati wanafika kwa Yesu. Babu basukani mabwa. Bobe na No, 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 no. Hapana, hapana. Kabitunungu kutoka bitunungu. Eh. Yesu mumbata. Yesu shana bangari. Yene bali manu no bishi. Bando munasemaje? No, eu papa ngwadi mabwa. Donc huyu kila nafanya ifo kumutupa, kumupiga tu mabwe. Fumuinga na shula ngadi kabisa. Anaangalia chini, anaanza kuandika. Jubele jina. Naweka nalamika sema Uchika imumanya bwalo. Ule ashijua mambo. Ambule chibwa. Abeba ribwe As. Amutupie. Bon. Un peu de méditation. Yesu kotwenda ngaenda tu. Yesu ashitembeake peke. Ba Petro bajo. Shiaranza kwenda na bamingi. Ba Jean, Ba Jean, ba Jacques. Ba Pierre Malgré ba Pharisien bago. Na bale ba Pharisien Kana bengine. libamba ni ulika imanya bwalo. Wakati pale Utuka imwanyi kwesa bwalo. mule ashiyafanyake imamu. Ambule dibu. Abebe ribwe. Chimwana na Petro mwambule. Shigona hata Pierre mwenyewe anabeba. Nye bibi kabe kumvisha chini. Sasa binapenda kuelewesha nini? Ha? Sasa binapenda kuelewesha nini? Kadi yon. Afu Yohana. Bavano wa mwabausi. Balikuwa nabo pale. Wa munu bambula. Unaona wanabeba ribwe. Mwana mwabuta utu ulo mudisambila bwa kwikala ku jije bilema bya bantu badi mudisambila kadika tunita wa kwakula malu ende yenga yende tu. Mwana buti. Mtoto wa kwanja pale anakuyaka mukanisa, anakuyaka mpaka kwanza kusambisha mambo ya bantu bingine, me yake anabitupa Mumanya mkono. Bantu bonso benza viba muchitanda. Anajua bantu bote batenda bibaya ba mukanisa. Mumanya ba malfaiteur tundumba tos tona tos tutimene tundumba tos te tundumba. Anajua batoto bote banani bale banafanya bundumba, ba malfaiteur bote yasha kubatambua. Pinye wewe mukongani pinye wewe ujinganyi. Sasa kama namuuliza, sasa wewe huku nani? Il n'a pas la réponse exacte sur lui-même. Kene ni jande muna jachabusho jakweshe paye yanga yenda. Udyabu ni binji bya kuverifieni wahinga nyibichivu mwanga tama kutamwabe uva muya pinde walu kidinunu kaba kumwakidila mumuni kichinyachi kichinyachi mumuni kumunu achika musabi kichinyi kumwela kakanu kichinyi mumuni memu fumushala mwabeu memu ntuchana ye walu mwabeu utujije ujuulweu kwena nani cheni disanga jani mwane tufu muchimina weju bisha walu kiditu kibalu kadi mwana batu wa munisambila muku wa muntu kudu munu muchimuno munisambila uverga kabe. Kabe. Ah, tukatutendelele nene. Namwe mnaanza kuomba. Ah, chitanda cha nyao. Kabe. Ah, hapana, hapana. Na mwe Nenu ba. Watu rondi kabiri muonta. Na mwe ba hivi mnatufuata tena na muonta. Baraza bila chana na. Ba hivi mtumeo. Ya baba baba. Na hapa nabo. Batendele. Ba hivi. Tutendelele ne. Na wewe tunaanza kuona wewe. Ato myanda sanja nyao. Mimi naingia mkanisa na wewe. Yanda zambi mimpa muni yeya. Mambo ya Mungu iko mzuri paka na yeye. Mwana buta we. Mtoto wa kwanja Mwana buta we. Angalia. Aku we kulusaka lwa tatu weko. Pale walikuwa pembeni ya Tatu baba. katumwenze feta to. Baba sikufanye gharama. Tatu niwenze feta. Baba anafanya gharama. Anu hadi udi walukila. Aka kama ule alipotea na Ufa arudi. muhambuka walukila. Ule alipotea na Chila arudi. lweli handi nguyisha. Magharibi na kubii. Kuikadi mwana abuta to. Usikie mtoto wa kwanza. Igala mwana mwibi. Huyo mtoto wa Bwalu pili. mwana mwibidi. Mtoto wa pili. Lunganyi lwakamulwila. Akili ikamrudililia. Wakaje repanti. Akatubu. Kumanyi malosha abantu mu kitanda. Usijue mabulosha. Kumanyi byeseri bibi abantu mu kitanda. Usijue vitendo vibaya. Igala vya uje watu kwanza. repentir sincèrement bwa mpekatu yeba wengaye. Kwanza kutubu peo We peke muje repentir sincèrement. Kama unatubu peke Feta peke. uliwezeka mu juu. Gharama itafanisika kumbingu. Isanga lililyezeka mu julu. Furaha itaonekanika À kumbingu. cause d'un fils retourné dans la maison de son Walu père. mwana mwalu kila musu watatu wende. Uliita bamene we. Ni nani atashika mino? Uliita bamene we. Ni nani atashika mino? Ambila kuti kulusika bene hinga na kwe. Ambia na jirani wako asema rudia kwenu. Ne retour retournez chez vous. Mwambie asema twalukila kwetu. Mwambile kuoka bijisi. Shimwambie kwa asema tulilia kwetu. Mwita banyi mube. Anakatala nichi. Mwambile kabijini kuigaji mwana wa butatu. Mwambie asema shika mtoto wa buta. Mwambile kuoka binangwa. Shimwambie kwa tena. Mwana abuta katumbisha muri sambili. Mwana mwanjo ashilofake mkanisa. Mwana abuta utuye kujisambila matukonso. Mwana mwanjo anekala kumisa kila siku. Kajikupi jiwenzi. Me mubile kunafanya. Byana nashi bisangisha tatu tu. Abifurahisha ta babake hapana. Bien qu'il est là. Ingawa yuko pale. Mais le père Me tatu n'a jamais fêté. katumwanji kwensanga tu. Kadibwa udanuka bukuku mu yeye. Anapenda tu kugeuka hivi yewe. Mekuli bantu kwa ni buloshi kama ibuhumisha muri sambila tu. Shikuku bantu mingine na bolosha balofake kumisa. We mumona budi ni chisumi eseri wetu tutsumi nyine kutu chisumi pe. Wene sikona- Kutu chisumi. Si chisumi chendo ndilo bwa kutulowa. We muri kutu chisumi kayakumbishe kayakumbishe malabu fumo lelu jumo malabu kwa fumo jabo budi mo. Mulo ni chisumi cha kwenze bisha cha kutulo kitatu kenu sanga tona sheho kenu won kabyene byambila tatu bora kakwene musabi wakumulwa chikato bwalu buloshi ujabu nabo ujulo wa bikola mudinda ulo mutangile henya mudisambila. Unaweza kuona kadada kingine ni kalosh akalofake kumisa. Tunaenda kumulima ke kwako, tunaenda mujango ke kwako, tunakuwa mu devotion ke kwako. Akalofake kena akuya paka njoo akuloka. Weni udusumi nyini. We ye kupaka fidel. Mulo kutentekela bantu bali balo mudisambila. Kumi anakuwa kuangarishisha bantu wanakuwa mkanisa. Hadi ye musomba. Wakati anekana. Nenu nudulo mudisambila matugoso. Wewe unaweza kuona anakuwa Mwana mkanisa bute. kila siku. Mwana Mtoto, bute. mwana Yaani mwanjo. wakenzakala. Mwana mwanjo, mwana Osero mwanjo. wa buli mulo kunyana nudindi fwa. Uloku jumuke. Ona ukatuba yenda wao wa. Ule njoo ashakutokelea bwana wake wa ule. Uluhinga nanu. Anarudia tena hivi. Osonga shumwimenye habwini pana kambi. Sasa ule kiana ni jana shimama karibu na papa vile. Bini bifumba yikila ntantamula na kambi. Vile venye baraza usumare tu mbali vile ni nini. Uloku jumukutana. Anaangalia sasa kwa musicien. Debora matuka guheta tume kutami diwele madismo kutamuri sambila na kutamuri. Hii mashuku Debora anapata makuta, hii mashuku na Uluhinga na kabili. Anakeuka tena. Aka. Eh? Plant ya ndiana kuchidana hai. Ile plant ile tango balimwekaka mweshi ya mujambia mbona. Uluku jumuka kabisa. Anakeuka tena huko. Ulumutangile uji kulusakalo Anaangalia sasa ule kwa kungambo ya umu. Ma wetu. Yo. Bende kimwangu mwalisha toni pindio. Bwana yake ashamurudishe tena hapo sasa. Kitetu ni udulo mudisambila matukonso. Nasi tunaweza kusema ina kwa mkanisa kila siku. Me charge wa control wa mianda yonse ya Me- mudisambila. Ye ndio charge wa makontroli ya mamambo yote ya bantu ba mkanisa. Yalo kudimuke. Ndio anaangalia huko. Ona ka kache bafile byuma kimbangu kumulonda. Ule mwenye tangu bali ba presenter huko kumbele na leo abaya kumubeba. Uluku dimuke. Anaangalia sasa huko. Matukwa munyana be ujani kuhila kwenda muona. Hii mashiko nabakia paka mbavu. Yeko sa bikuje. We mumu mwenena. Kama unamuona tu. Mwambile legele bilele bya mwana abuta. Mwambie asema acha mizaa yako ya mwana mwanjo bile. Papa ke nusanga ni bilele bya nangu. Baba shufurahi na bule mile Tatu mizapa. nusanga bwa mwana udi walukila. Baba inafurahi juu ya mtoto narudia. Wa kula bwa malwenda yeye nga. Gaye. Anarudia anasema juu ya mambo yake yeye peke. Kimwambe nous avons péché to. Anakusema tulifanya mubaya pana. Il dit Anasema je mimi péché nafanya mubaya contre le ciel kumbele ya mbingu et j'ai nafanya tena péché vibaya contre toi mon père. kumbele kwako wewe baba wangu. Mwana mwangu nikatuna raison tu. Mutoto mwingi wa mutoto kiloko shikala na ma raison. Jepesha parce que période au hamvu mwante bintu abivanu mu film wani ndimo kwenza ma affaire kweta ma makasa mais kabitwanu biekenda toki bon kadi mun nashadi muhinga nandi muhinga nandi mu position wani kujanu tatu mais wani anu dipe didi mwana mwakunyi utonda yenda mpekatu katune raison mukana tu. Wakati mwana mwanjo ye kunafanya yake ma repentance kumbele ya baba, yashikalaka na vya katuna kusema. Shudi sanction muntu mukwa. Yeye ashikalaka tena vya kwenda kutafuta mtu Oh, mwingine. Tudi bantu babi bantu babi nganyi. Oh, ni nani ule Je alinipatia? Je Miye peke. Je péché. Mimi peke nafanya mabaya. Muntu mukwa. Naona mtu mwingine. Mama. Mama. Bwana budi bebe mwamba dudi mwenze. Hii mambo bwanako nasema ulitenda hii. Ulomba lusu. Murombe kulumu. Mamu nyewe ulomba lusu. Ama yewe na mlombo. Jano. Jano. Bwa maluma byonso ali mungeze. Njoo mambo yote mabaya unanifanyishi. Litabo bwa kumfila lusa. Eske unechika kunirumia? Libuvu bwana bwana. Eske mnashikia ile mambo? Jano. Balonso mabi ali mungeze no kumbelo. Mambo yote mabaya unanifanyishia huko kumbele. Ujimwambi wangu. Hii mtumishi unasema. Litabo bwa kumfila wolusa. Eske unechika kunirumia? Uri muri balulomba. Eske unashikia tu ile kula kulomba kule? Ndo endanyi ndo abayende. Ni lwake, ni lwa bwanake. Mwana mwakunyakadi utonda. Mtoto kidogo wakiacha anapenda anaanza Katuni kutoka. bierezo. Ashikalake na Katuvudishe ma raison. Malutu. Ashaanza kumuisha Nji mambo muntu mingi. mubi etekala nji muntu mubi. Niko muntu mubaya ni kusema Njimwivi ni muntu. Etekala njimwivi. Niko mwinji etekala amwinji. Kene ne raison mitenteka hampala hanji mwivi me umanya kabini chichingenze cha ngriza. Ngriza. Mashanji muno kuiba chimwiba chana na to chini mfikiri kudiba parce que crise papa crise kinchintu chakuna nachito hamfu mwambula achu mwambula byezi kuni mulisanga to. Mwana mwakunyudwa kula bimpa pe. Mtoto kiloke nasema mzuri kabisa. Ashikala na ma raison. Si vous voulez être fils de Dieu. Mukipende kuya bana Mungu. Wigadi wakumpala to. Ushikuya wa kwanja, Igala mwibishi. Kuya wa pili. Vous savez, je termine, hein. Napenda kuisha sasa. Hadi Yesu enduya munjila wa kugana. Wakati Yesu anaenda nakwenda munjia ya Galati. Mukashi mukwa. Mke mwingine. Wabena kana ndio. Wa Galati na kuja. Yesu mwana wa David. Yesu mtoto wa Daudi. Vile kwa kulusi. Unisamehe. Yani to. Yesu anasema hapana. Chikufide wewe tu. Mimi simkuia wewe. C'est quel langage? Ni misemo kani. Ndi mwani kulila mwana abuta. Mimi nakuia mbele mtoto wa kwanja. Umvuka likila. Unashikia ile ma façon hii. Kulile meme mwana abuta. Mimi nakuia mtoto wa kwanja huyu. Chene mwa tabia kuja bya kuesha bana. Mimi siwezi kubeba vyakula vya kupatia batoto. Bana. Batoto bali. C'est l'aîné de la famille. Shinjo ba kwanja bali. Qui c'est là? Njo Israeli. Chene mwa kunyanga to. Mimi siwezi kualabisha ta siku moja. Mwana mwibidio. Me huyu mtoto wa pili. Kibisamba bya nyama. Njo mataifa ya Kibisamba bya banyama. benda. Njo mataifa ya benyewe. Mujua kula avec simplicité du cœur. Kuna sema na kulishusha To kwa Mungu. mukalenga wa. Hapana mfalme. Makulisha ko. Unisaidie ko. Ni to chene mwa tabia kuja bya ba. Anasema sisi kubeba watoto vya Kwa kuya. kuheshamu. Kubeba kupatia baimu hapo. Yeni savo. Anasema woke. Eti tunashini ma discussion kubya. Mimi shigalaka tana ya kusema vya mimi Nimwita vya bani ndimbo mwi. Nine chika sema Wewe niko mwana hivi. muntu ita bachile ma facilement. Kama unaona mtu anachika kosa facilement. Bwana mwakwe. Ni mtoto wa pili. Kadi wewe mwana bwa kuita bai. Ukione tu njoo Toi kuichika. kato musambu. Ma raison hiyo mpaka huko. Bwa kuita bai. Njoo kuichika. Uludile kundekele ne. Njoo anasema eh. Mwana. Me mtumishi. Ndimuita bani bwe wewe. Me unaona me mimi nachika mpaka njoo yako. Papa. Ndimuita bani bwe bwa songa lume. Me njoo ya huyu. E utufutie nenda nusi. Huyu tulipasa kwenda na ngere. Pesha ko ndiani na shambwa ndimo kuta ngototo ya mwisho wachikanya. Niko na mimbo unipatie kumene sikule kuna mi tule batu banakuleka tunaanguka Yesu tule na kwela ulokole. nyima kuji mwana abuta. Yesu anatupa mkongo kwa mwanabute ule. Kuiye kujiye. Njoo anakuya kwa huyu. Kwa mulisha mwana. Nasaidia mtoto wake. Kiadi bafundana. Njoo banaandika sehemu. Wakala kujibenda. Akakuya kwa baki. Kajibenda. Mebake Kabaga mwite batu. abakumwichike. Jimanye jihite kujibana abuta. Kujua mingi kwa batoto ba mwana. Kajiwa kavisha. Me akakuisha. Bosu bali bamwita bushi. Bote banamwamini. Wakula bubana bibi. Njoo bakuya batoto ba pili. Balela mujita busha. Benye kuzalia mu imani. Kujile dibodi achaka bidi. Kuzaliwa kwa pili. Kumashamu kalenga Yesu Kwa Kristo. damu ya Yesu Kristo. Meya kusamba mu jina la Yesu. Amen. Barikiwe na hii misemo mu jina la Yesu. Ini kamutwashi.